Puilano khapang tau tai bohok song sini kok tibi nai tono joto lukurong no haino hai sing dibo jorane hambaya poroi tai no rono song kaisa belai khno mangpli kotor sing no phungan digi thangai tongo kok tmaro nongkha Komolpur dolai hangkoni bisingo khobjak kataro tuma adhesive village donirang kamini koroksa libika debroma bini umor sikon sako tamoga bo class 6 o pori tongo piaba buma bu phathai thangjamani yagulo bini tabu belekhan tong kesep ngi tongmani kok tuma sing phaiman rekha direct darak sidak mangpli kataro tuma adhesive village doniram kamio tamongkai khapang taw tai bok song bini dadu tai bini nana song eba bini yongburi song je sauka bini bagai lukurok kiasuk phano suba mungri mankha hangkai ba lukurok suba churi kha hangkai bini thinang tai bini bobishotno kusung naithokai swnamui tlangnani borni imang abo piaba tabu aboni bisingtui tekaisa belai khino imang kotor belai khino bini tabu khoroksa umor soksugya bini mung libika debroma bo piaba bini thinang kwbangma tongkho bini thinang tabu kaisa naharmung government thaniwo dabu hostel free yakaba rungsrungui thangnani abo hairok dabu free nangai borok sanai tongmani koktuma jeng abo bo khanaka abon bagui no khapang taw tai bo buma bu phasi kri kha hangkeba bini dadu bini nana songbo sa khamya tai bini yomri songbo nukhungsu gya hangke o sangsara bo sao bai tongui thangnani bisingtui dabu kaisa no bini lama bini bagui sorkarok tabu government rok bono tabu hostel free rok riboi bono a jaga o tone boi bono rungsrungri kuchung kotor naithokai rokhoi mankha hangke bukhuk lipika umor soksugya nibo thinang bobishot kusung naithok ngui thangnai boini rungsrungui boi chakri MBBA khaitoma haino bini bo tabu abo haino imang kaisa wansujak tongna phiaba bini buma phabo aba hekeno wansugi phemana din tongna tamongkai ani busano boi hekeno chakri khainani yakhaba boi heken doctor khainani yakhaba boi heken lekha pora BA pass MA pass BCom pass khainani rok wansukna wansugui tongmani jora angna phiaba tini buma bufa langma choi thangman bai bo tini belai kheno tongke sabok kajai tongkha bukhuk libika debroma amon bagino sung koktuma sung no rohorka waire wai sung no borok phone khaiman bisingtui phaine phegradi nei sung no bongni kamini borok yakhaba bini nukhungni borok saharma bai sung tini chini kokti bini engui ang Rakesh Debroma ani logi tongo camera o Manoj Debroma ang direct sitak mangpili phaine pheka tinini o kataro toma adhesive village doniram kamio khapang daw tai bo som phaide bini bagui je mansak khoksa khongno hiyaoi chuba churioi tai eba government ni tropte bono kaisa hostel rok khano free roi bono rungsrungni tone mankha hangkai belai kheno bin bai kaham teba bini dadu tai bini nana song tini da langma choi thangno da khana da langma choi thangno tabu bo saimiya kho kentoba borok kono nei no sak hende gap sori saya tai abo simingya khapang taw tai bo song chawi thangnani nungui thangnani o lamao je thia sak tong thanani hingkai chanani rang puisa mai abo hairung nango piaba aji mungkrei bongni nukhungo rega samung tongui tongjama phanose borok rega samung khaimai ni bagui borokno rega payment phone to burichu burano borok ribui manliya hapang tabuk je tong tongnai hapang edisi hapang bo tongo aro tai Tripura government sarkar bo tongo oro duita hapang tabuk piaba BJP IPF ti kaisa hapang te kaisa ADC hapang kaisa tabuk Tripura motha yakha BJP IPF ti jut boroni kaisa tabung kai kainei thengkrung tonglai tongmani o haparo hingka aboni bisingtui tabuk je ADC amchai rogo je ponche chalogui tongnai sabo wngkha abo talukorokno naiui borno kok sasenai je tabu oroni lipikani bini dadu je umur chakra buruchu bura boroni samung tangmani ya sakhende gap sori chaya borok samung tangui maina wngui tongmani jora phano borokno lukurok tabu member chairman hinjanai rok borokno khoksa phano rega payment dawui riya phiaba oldek khainani oldek norok nadi anate oldek phano ridi hinai mai buti chadro phano ungtho hinai himan bisingdi phano phiaba rijagya tabungni member chairman rok bai phiaba khapang taw tai bohuk song chugya nukhung tomon jorabo aba haikai sorkarni government ni rangsabo sorkarni government ni rangsi khoroksa khayai boto payment phiaba leader rok burung samung tangyoi no rega payment chai tongo leader rok kwbangmano aba haikai tongo rega payment tisati sawi buini bumu bai chamani ade hebo tongo phiaba chong chini mokol baithang bo chung nukjak tongo aba hairok no
abon bagina sentino okok maksa khabang ta hotai buhuk song hingga kai tabuk te kaisa tongo bini ration card onto doi bini ration card onto doi ya belai khino kri nukhungni card o kri nukhung card ni bisinti phano tabuk bo o omor chakra o suksani yakare thangti ingtongnai rok tabuk bo hapang thani seksap maya angi tongmani koktuma hingkai jeng norokni bokhaktei tabuk koinani musungma hingka mono je naitongnai joto chini koktibi no hamjagui support khai hamjagui naitongnai no chung aboni message lukorok norok hamjagui tong hangke tiprasa ngui tong hangke thansa ngui tong hangke phaidi chugya nukhung tongmon jorao ba khoroksa omor soksugya serai basa classic sopori tongnai buni thinang bobishot chaya chugyang tongmoni jorao phaidi bono kuchugoti sawoi dum sawoi bono kusung naithokai bui hekino oro holainyan bagui narno chini koktibi bisingti koijao hingka abon bagino khabang tao tei buksong naitongdi joyakarui jeng tinini o ground zero report jeng phaino phaikya belai kheno nukhung chugya chaya asung situ chini koktibi naitongnai joto khabang tao tei buksong haino hai dibojorani hambai. Sagari yang norok tini taman bagi nong neo kami wasung no ringi mana kami dia rong no sagari bobai problem tono ni nukungo. Mau bini bagai sajo nayo, iskul puno, hostel puno, jasa puno, angkor sajo nayo, kahang kayu bini puno, buka koi siapa suruh nayo. Bot tabung ini kesara busai tono asuk tono nini inggoda nini busuk dah kelai. Bini mau pakai? Bini mau buka buku. Saya keep kerangka. Kerikya mau apa? Buma bo. Buka tiga. Buka buku le buma bo. Terima nih besar balokha. Buka dah. Buma dah. Karena nanya bor nih buma buka terima nih besar balokha. Buka tiga buka balokha. Buma hengka. Buka tak kayu, loki pun mara. Nggak tabuk nini busuk nih bagi le norok tabuk bobo hai saja rong nai. Bobo hai bini bagi tinang nih bagi norok wan sulai. Bini bagai yang tahu jadi sajo nayo, orang hostel bini jibon tanah bagai orang nayo. Hostel pori tong narok hostel logo piri nayo ta. Orang nayo. Norok kami ni jetabuk political thung tong narok norok saja saka. Je bini bagi cibor soro kita bobo hai hostel piri rong nai di rong saka. Nai ne kire. Sagari norok ni oro tini je jengno ringmani bobo hai jengjalung bobo hai problem tong nong ni sagari. Bo to bura bucu tomani buma bo thithangka. Tabu buka keep kerangka thiyai. Tabu bo koi nani bo bisor ni bagoi. Ora suna khaitana ni bona bahike tangthani coba sunayu program khani. Inde montiru maya. Khoiste phira go bona dinam bagoi obor lukon thai nayu coba so.
bo poli oi bo sa khai thanan ba bora bu chok bo sa tong sinan bo a han kim kang nai Nini tamu kalai je cerai basa. awani ai sa Bini boyas busrong khana. pa si so por ke koi bo song ani 10 dok ka khana 10-11 বছর Bini mo bhat mele busuk balokha. Bukan cuma ke baru kah. thima baru ka bu kharo ka hingai bo thima kai hi lo ki pujan chakang dok thi lo ki pujan moron thik ta Angkat abo bo tongole sabai tong. bi na da do bai tong ya bi da do ke sa ga nang bazar ko da thang mai ya somai no kai tong bi na no mo ko nu ya ta bo no অবস্থা si bo hai in to hai Boro bahai ki saja. iko bata mama 2-3 mas 5 mas ro ka khana Tatamaya. bata maya ta wa hi no tong ja to o sa yin ro ri sung ro pai na bo pusa ko roi pora suna khina pusa ko roi ka mo khai maya kosta bo ya bo han tong le kha Nini tamu kalai cerai basa. an ai sa na Apon ayu sa. an wo ni ji bo chu ya Angkat abo nung nini ayu sa ni bagai je hostel logoro honani abo hairol nini khabo bo bahiro wansok ba lukurong no bo bahai koina mujung ba government no bo bahai koina mujung hostel bin ba free ro ba school korok phanor manan bagai. skoro mana ba go no government thani chuba sunai go bono hostel ha ba phiri wo Nini mo hangkai. ani munda kusumbara jago Nomo kami hangkai. kaminda don nam para Nomo bolok khobja. si boda boro kai chamma Salma boro. Adi vlog. Nini bataro nung mane man. Agi ke manu fai. Kamu kasar kai sai fas maru ka khna maya. Mana hino maya. Sari pais mas ngai tongkha bata manya. Maya. Ngai ning emna tam khaisa. Anga. Tamro kam khaisa no. Aku sekarang sih kena dia angka. Oh, sakhamia. Saya hanya angka. Ga bata manu bo bata manliya. Bata maya yang tu angka. Bata pun saya tu. Rega samurul khara khai. Mereka sama kai maya. Khaimia. Ngai rega samuni payment no grang rong made man. Maya, ufu jamu siwa semangka. Puja bo bo abo. Itu dua fuda. Koidin samung. Didi. Toidin singmano. Asa dini rega khaitomani rega ni rang manya. Maya. Nang khaimai ni bagai. Gino aroni member chairman no sa saka jno khaibo no all the phone payment dino sa saka Risi dia kan sah huwa. ria bo ponchi ni abo Siwa itu dona wa. mo khato doniram wat henga ponchi thinga bo ponchi ne member chairman abo katro toma Kata tu mah. Fancy. ngai noni card le tam ration card Viver untuk tu. ontodoi mani card ni busu balokha Welcome.